Country people, e don happen o. Eweleke. This one get as e take sweet person for body o. My people, my people, make una try, make una listen to this video finish o. A lot of things dey inside this video wey una wan hear like this, wetin Yul Edochie don do. I talk am, no wonder Judy Austin dey try her best to see which type of otumokpo she go use. You understand now? So that make e be say Yul Edochie no go fit come out, so that Yul Edochie go fit dey support am for all her bad bad thing wey she dey do. My country people, the matter wey just enter my caban right now be say, they say they come call Yul Edochie. As they call Yul, Yul come dey vex. Yul come dey talk say abeg, make nobody call am again. Say he don tire. If they know wetin they wan do about Judy Austin, make dem go do am. Make dem stop to dey call am. He don tell Judy Austin, but Judy Austin no dey hear. He don tell Judy Austin, make Judy Austin stop. She no wan gree listen. So wetin dem come say make him do now? Then dem come tell am say, but na you carry am come this place now. Yul say he know say na him carry am come. He say he don advise Judy Austin. Say Judy Austin, stop. Make we do other thing. Look for what else to do. He say Judy Austin no gree hear. He don tell am say, look, even May wey we dey talk about now, look at May. She don dey do her business. Dey make money, dey bring business ideas. What the bloggers are saying is true. Is May not really moving? She's moving. Judy Austin dey vex. Anytime when you tell her that one, Judy Austin go dey vex for am say, why you go say May dey move? You want to go back to May. This is not the question of going back to May. This is the truth. Say May Edochie dey move now. She dey do everything possible to take put food for her children's table. What are you doing? Every day you are looking for somebody wey go help you go bring May down. It doesn't work. E no go fit dey support you for this one. My people, the reason why Yul dey talk all these things, una wan know am? Make una sit down, make I give una the reason why o. But before we go continue with this gist, I want first of all welcome my amazing people first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs Official. My ogbonge people, I welcome una o. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg make una dey hit the subscribe button, turn on notification o, so you go dey notified anytime I drop a new one. And I want to say a very big thank you to my old, new and returning subscribers. I appreciate una so much for una immense support. To my members, may God bless and replenish your pockets. If you have not joined my membership, kindly hit the join button to join our big family. And if you have done that, thank you so much. May God bless you. My country people, no be small thing dey go on like this, eh? This one, e get as e be. Yul Edochie, eh? Him sef don begin dey deny Judy Austin because why? Judy Austin dey bring woto woto for you because they call am. Una know say because of say Yul Edochie don go dey follow APC. No be lie I dey tell una o. So many things wey Yul Edochie want. First of all, na the one of May Edochie, that 100 million naira. Yul no wan make e be say dem come tell am say make e come pay. Yul want to jump bail. Yul want to jump that money. I mean, he wants to jump it. Now, my people, the thing wey happen be say, according to wetin the cleaners dem talk, come point out Judy Austin, come still go point out that Judy Austin's loyalist. They go carry that girl wey be say na him go carry those cleaner come pay them money, according to say na Judy Austin na him send am, make him go make requires from those girls. They come carry that one. As they carry that girl, they come carry am go station. When they come reach station now, they come dey ask am say, who be the person wey send you say make you go dey pay their cleaner? Say make they go help you go carry out such thing. Make they go rub this thing, this substance for the cloth. Wetin they make that substance for? What was the substance for? Why do they really need to rub it on May Edochie's cloth? No be small thing o. As they dey ask the girl the question, the girl come talk am say, yes, say na nothing. E no be for bad thing. They say no be small woto woto they give the girl for court to make sure say the girl talk the reasons why they give that thing to people. Now from there now, na the girl for come talk am say Judy Austin dey aware. Now they come take go meet Yul. Some of the people wey know Yul Edochie, you know say Yul come now say he wan come join Jagaban. Na him make am Yul dey talk anyhow now for media. Dey support one man that dey support Tinubu. Una understand, so that in case if they dey do anything wey dem go dey do, they go dey get away with their plans. So because like this, if you cannot beat them, you need to join them o. Una understand? So right now, my country people o, The thing wey dey happen be say, Yul Edochie come dey vex say because he don tell Judy Austin so many times say make she stop, because right now, just because say he dey support Jagaban, no mean say some areas they go fit help and cover am o. Although there is nothing that they cannot do, because those ones, they go help Yul Edochie since they see am say Yul Edochie dey come out with him full chest to come take dey support them. And na because of that 100 million naira wey you know say May Edochie go win am when it comes for that bigamy and that 1 million naira wey May say 100 million naira wey May say he want from Yul Edochie and Judy Austin. Right now, Yul Edochie dey vex for Judy Austin say he don fit tell Judy Austin say make he rest. Make them for see who go help them. Make them for see say Jagaban go help Yul Edochie for that case concerning the 100 million naira. Why Judy Austin no dey hear? When the person wey be say e dey for the division, they come call on Yul Edochie say they need Judy Austin immediately for station. Now Yul Edochie gonna come dey explain to one person wey be say they still know, they still get power when it comes for Abuja. Come say, see wetin Judy Austin no dey hear. He don tell am say make he stop, make he leave May. May dey plan on how she want to make life better for her children. May they look for how they want to make sure say that 100 million naira, they no come pay am again. When in terms of the money wey May say make them pay, now that one na him dey fight for. What Judy Austin no dey hear? Say Judy Austin dey believe say him, because of say him dey look for how he want to settle with May. Say that means he want go back to May. He say May no dey even dey give am ear. May no wan even see him. He don tell Judy Austin so many times make Judy Austin rest. To dey go dey do otumokpo. Say he no dey hear. Make the person abeg make he help am. That one come tell am say he no go fit talk for the matter right now, because right now they need Judy Austin for station. They say they come arrest Judy Austin, put Judy Austin for back of counter, because they say those people wey be say the person wey be say na him Judy Austin tell say make he help am go carry out the something, that one don already confess say yes, after enough woto woto from police wey be say na the hotel people na dem make sure say they carry out this one. And the hotel manager, the owner of that hotel wey May go, they get influence well well. So now they need to lock Judy Austin up. They lock am up. Now Yul Edochie dey run around to see wetin he go fit do to fit take help Judy Austin out. Say he don fit, you dey vex say he don warn Judy Austin say rest for May matter. Leave am first, make we think of how we go fit take dey free from this 100 million naira wey May say make we pay. My people, no be small thing dey happen now. They say that loyalist of Judy Austin, wey I tell una before say that one no dey come media. That one, anything wey Judy Austin say make he help am do, na him dey help am dey do o. Because of say Sarah Martins no dey there for Judy Austin again, that one na him come dey stand as the one wey be say e dey help Judy Austin dey go anywhere wey Judy Austin say make e go. They arrest that one, and they come, through that one they come get enough information of how Judy Austin take go put otumokpo for there. So now they don come call Judy Austin. Yul Edochie dey aware, they arrest Judy Austin. So now they say, according to wetin I dey hear for the media, they say right now Yul Edochie dey go look for help. They go dey look for people wey go come help am, so that make them for fit allow Judy Austin at least make she drop her case, make they drop the case, or make they just bail am. Then you dey come, because the hotel people say Judy Austin must explain. Say she want to spoil their image. She want to spoil, and they say that hotel owner is a very, very big and influential person. So now the hotel owner now, now they dey do their own work, because they say Judy Austin be don come corrupt the minds of their own worker. Why Judy Austin go do a thing like that? My people, Judy Austin now, they say make come give statement. Judy Austin say he no do anything. No. Judy Austin can never do anything. Judy Austin say, now they come dey ask her, you don't know this girl? Don't you know this person? Judy Austin say, no am. He say, hey, no be you give am this thing, make go give, make go put am for, go rub am for person cloth. Judy Austin say no. He no send the girl any message. And the girl come open mouth say, ah, you dey deny me? If you deny me, I go explain more than this. So they come tell am say make he dey explain. If not, you see Judy Austin now. As Judy Austin don dey deny and say no, no before now. Say Judy Austin go go free if she no continue to dey give statement. They say that other one come begin dey talk. That loyalist come begin dey explain because the woto woto wey dem don give am for station no be small thing. So she began to explain more of what she know. No be small thing. Now dem say Judy Austin dey for station. Say dem still dey do so much investigation. Yul Edochie now dey go dey look for who e go call, because dem say that person wey get that hotel, no be even May dey take care of this case now. Na the person wey get the hotel for Abuja, na him dey do this one now. Say because him reputation is very, very important. He no want make anybody come spoil him reputation. I say this is very, very good. That's the best decision you can do, take so far. So my people, I go dey bring the update as e dey hot o. I thank una for watching. Na Patience Blogs dey bring the update. Catch you guys in my next one. Bye bye.